Kapit po. Ano yun? Ay, te, pabili ng sabon. Yung panlaba. Dami kong lalaban. Kaso kami ng baha. Anong sabon? Yung ano, yung mapula. Yung pag kinomersyal, yung pag dumaan na ganun, mamumuti agad. Ba yun na yun? Ba yun? Yun o, yung ano. Tide, tide. Anong tide? Yung sabon ng panlaba, yung pag ano, tanggal ka agad yung mancha. Tide. Tide? Ayan nyo, tight yan no, hindi tide. Hindi ka kasi nag-aaral eh. Aray ko! Mamaya pumunta ka dito ha, tuturuan kitang magbasa. Tide o. Tide. Balik ko na lang yung bayad, te. Tide.